¿Alguien de aquí conoce lo de los tulpas? Sí. No, ¿Qué, güey? no es suficiente. Tulpas. ¿Qué es eso? Un contexto rápido. Contexto Chale, rápido. pinche no, leyenda. no, Los sé, que los que se tienen acercas, así qué como triste. muchos brazos. No. No. Ah, no, esos son Bueno. pulpos. Ese porno está prohibido. Bueno, a grandes a grandes rasgos es una tradición budista donde Donde a mueles base de una tus fruta y le pones azúcar. no, que a partir de tus pensamientos, a partir de ¡Ay, Ella empezó. No, sí, eso es una pulpa. les voy a dar con la pinche vara, ¿Por qué mataron a los tamarillos? Ah, pinche gallo. Ah, ¿Qué rollo, poder? me puse agresivo, Y luego me regañan a mí por venir. Pásenme la pistola, esa que está cargada. Y luego me regañan porque mi hermana salió con mi primo. Me leve ese pedo. Bueno. Puntita de los ¿Qué huevos. es un tulpas, pues, güey? Un tulpa lo puedes crear con la imaginación. Si tu imaginación está mamadísima, güey, se puede materializar, güey. Y agarrar cualquier forma y la cosa que quieras, güey. Puede ser un tulpa, o sea, Teníamos un tulpa, amiga. la gente dice que hasta Dios es un tulpa porque es una creación colectiva, de que todos, vete a la de que verga. todos Todo creen el en mundo ella, lo güey. cree. Entonces, ahí va la historia porque yo digo que lo que había en esa casa era un tulpa. Niño. ¿En qué casa, perdón? ¿Por qué el niño causa tanto miedo? Porque no le pregunta puedes al hacer psicólogo. nada. Pudo haber sido otra cosa, pero ellos crearon a un niño. O sea. Dice que te calles, está él. El chiste del tulpa es que tú lo puedes crear como te dé tu chingada gana. Si quieres que se te aparezca un perro o creer que ese perro es tu Como en la tulpa, mansión Foster. y si convences a alguien que existe, pues lo van a empezar a ver, ¿sabes cómo? Eso es un tulpa, pues. Pero es una práctica budista muy fuerte que en realidad existe. Se encierran en un cuarto oscuro por días y se crean un ser. Es como el neto. Un niño de la nada. Como el neto. Un líder de una Así persona. pasa en la vida El real. neto fue el tulpa de aquí. Bueno, con mi expareja, ahí en la casa de su familia, yo cuando empecé a acoplarme ahí con la familia, hablaban de un tal Mario. Y yo, pues, no conocía a la familia, no sabía de qué hablaban. Entonces, ya de repente, pues, empezaron a hablar sobre eso, sobre el mentado niño que se llamaba Mario, que se aparecía en esa casa. Era así, o sea, ahí va, ya le dieron hasta nombre, se llamaba Mario. Y era un niño de cierta estatura y todo esto. Le dieron todas las características, güey, para poderlo crear de alguna manera. Entonces, ellas decían que cuando estaban ahí en la cocina a veces sentían que les tocaba la cadera o que les empujaba así o les hablaba. Eso, pues, ellos relacionaban que estaba pequeño. Entonces, pues yo siempre escuchaba las anécdotas, güey, y todo esto. Hasta que un día yo me partí la madre en la moto y me quedé en la casa de ella y ahí me estaban auxiliando, pues ahí me estaba limpiando las heridas, los raspones y todo eso. No es como que pudieras subir, güey. ¿Eh? No es como que pudieras subir o moverte de ahí. No, pues ahí estaba. Entonces, estoy yo así acostado en el cuarto de ella, está la tele hacia enfrente y la puerta del cuarto estaba hacia mi lado izquierdo. Entonces, ustedes saben que cuando es de noche y les alumbra la luz de la pantalla, pues lo demás medio lo ven por la luz de la pantalla. Entonces, yo la estaba viendo y ella tenía un sobrinito que se llamaba... No recuerdo, pero le decían... Sí, se llama, ya lo maté a la chingada. Se llama... No recuerdo cómo se llama. El sobrinito. El sobrinito, pero le decían chino. Le decían chino, pero no. El chino, ajá. Se llamaba. Entonces, se llama chino, pues. Y luego yo estaba viendo la tele y veo la pinche cabecita así a la fe. No, perdón, si No, no, ¿qué sexo no? No dijiste que sexo no. ¿Eh? No dijiste que sexo no. No. Pues es que sí. Y eso que era un niño, güey. Dije cabecita. Y al final me convulsioné.
el tulpanazo que te tiró. Ya, perdón, dame un varito. Dame un corazón. Sentí mucho plasma, fantasma. Le decían al chino por ¡Mbappé! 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 No mames. La bota está así. Qué chingada. Trae el labio leporino ya. Ey, pero bien calentita, ¿verdad? Pero bien a gusto, güey. Ah, mis patas no se me Ey, vieron pura digo, madre. Eso la true metal. es bien, Darks. Eso, bien, Mario. eso sí está bien loco, O sea, lo más vergas, güey, se está quemando y ¡ah! Güey, está tan verga la historia que se puede derretir la pata, güey. Y no se da cuenta. Ya pues, ya. Y luego, Ya güey, pues. Ah, es que era su amigo imaginario. Oh, es que, la cabecita. es que si no, mientras lo sigan tomando doble sentido va a estar cabrón terminar, Porque se pone peor, y luego unos huevos. Ay. Por favor, huevitos, güey. Huevitos. Lo voy a hacer más, mamón. No. Ah, pero 100% real, no fake. Entonces estaba la cabecita. Estaba, sí, de niño, sí, su cráneo, Las trompas. bueno, pues, imagínense de nuevo acostados en la cama y viendo la tele, Con la cabecita. y ustedes de reojo ven que entra, y, Entra el niño. y camina el niño, ajá, entonces, va y- ¿Viste o la sentiste? no, lo vi, entonces, O sea, pero como de reojo. de reojo, entonces, ¿Estaba chiquito o grande? ¿eh? Era pequeño o grande. No, está... Ya valió madre. Ya. Kikis. Respeten la varita esa. Sí. Respeten el palote. Ya. Si quieren me la saco ya para que la conozcan de una vez, hombre. Ya. Tanta pregunta, que si está gordita, que si está acá, no. Hombre. Vamos a medirnos. Mira, Ya se puso cargado. no, Oye, a Mauricio le gusta mucho de eso. Ya, pues, ya. ignórenme, me lo está inventando. Cuando estaba el niño. Bueno, ya. Viste que entró. Seriedad. Entonces yo lo veo de reojo, pasa por enfrente de la televisión y pues se alcanza a ver así que va caminando. Y yo pues lo tiré al león, me dije. Entonces va para este lado de la cama del lado derecho. Y entonces yo volteo así y le digo, ¿qué pasó, Chino? Y volteé así. A la verga, no había nada. Y yo, puta madre. Y le digo acá, ¡Karen! Y luego regreso y le digo, o sea, me hace que ya conocí al Mario ahora sí. No, ¿por qué? Ok, le digo, no, ¿está Chino aquí? No, pues no está, le digo, no. Entonces sí, ya me tocó conocer al Mario. Entonces ahí me envolví en la historia de la familia, entonces ya le di importancia, me creía Mario y entonces ya empezó una serie de cosas ya también con el pinche Mario. Sí. Porque ya cuando lo ves, ya. No porque lo haya visto, sino porque empecé a creer también en él, entonces te vas ahí en la bola de todos. La familia, Chino. Ese es el chiste. Le das más fuerza y... Ese es el chiste de Pero un... físicamente, ¿cómo era? No lo vi, o sea, yo vi la silueta. La silueta. ¿Le viste la riata, güey? No más. Esa es la cabeza de quién era, güey. Era el jefe. Ay, No sé, pero iba bien. Iba muy bien. Me perdí en la historia, güey. Nomás le viste la riata. Güey, íbamos bien. Nomás digo, Íbamos bien, ya. Le vio bien la cabecita, Ya le estaban poniendo atención, ¿no? Prohibido tomar cosas doble sentido, les doy con la varilla, Así. En la mano así les voy a dar, toda la puto. Hacia la madre, niño. Pégame de una vez, te traigo una. Pero ahí es para que ustedes vayan relacionando cómo es que se forma un tulpa. O sea, ya cuando si yo digo que en la casa hay un pinche niño que se aparece,
Ay, güey. Sí, y se lo empiezan a imaginar todos, pero el chiste del tulpa es que sí se materializa, güey. Viene siendo como una histeria colectiva que se hace real. Sí. Como Jesus Christ. Sí, sí. Es como el panteón de los niños, ¿no? El panteón de los niños aquí en Juárez. No, no, para cagarlo. Es que la voz es sota, güey. Ahí les va para terminar, pues ya, porque ya mandaron a la verga la historia. Es que vamos a crear un tulpa. El chiste es que hubo muchas historias, pero para que vean que ahí está la diferencia de sugestionarte o no, hubo algo bien cabrón, que ahí no es de sugestión ni nada por el estilo. Por ahí es cuando le digo que esas madres se materializan y ya, entre más tu importancia le des, más fuerza tiene esa madre. Entonces, una vez estábamos en la pinche cocina, acá toda madre, había un pasillo que daba al cuarto donde era de la niña, porque ella tenía una hija. Tiene una hija. Ya lo mataste. Ya es el segundo que mata. Ya la maté a la familia completa, ¿va? Estábamos acá cenando, estamos cenando acá tranquis y todo, y la niña de repente empezó a gritar. Y se vino corriendo por el pasillo y lo todos, ¿qué tienes, Victoria? ¿Qué tienes? Y luego nos asomamos. Es que Mayra me está molestando. Y luego la niña acá se tropezó, ¡puf! Acá. Se tropezó en el pasillo y la jalaron de las patas, mamón. No soy religioso, pero se los juro. O sea, la agarraron así, o sea, como si la hubieran agarrado y luego se fue así para atrás. Así como medio metro. Neta, güey, así, güey. Ahí cuando dije yo, váyanse a la verga, traigan un pinche santero y mandan a la verga a ese niño de aquí, porque... Traigan a mi papá. Es que no era la primera vez que molestaba a las niñas, güey. O sea, las niñas ya habían tenido sus percances. Sí, pero eso estuvo bien cabrón, fue cuando te digo, no, ya no era sugestión eso, güey, o sea... Ya sí lo estaban viendo. Y en esos entonces yo no tenía el conocimiento de este pedo de los tulpas, si no les hubiera dicho, ya. No crean. Mándelo a la verga. El chiste fue... No, pero luego la mamá se mudó de ahí, yo me fui con ella a vivir a otro lado y ahí nomás se quedó su cuñado. Y jamás en la vida volvió a aparecerse Mario, pero porque las hermanas, las mamás y todos eran las que le daban el... Oye, ya no apareció porque dice mi suegra que ahí lo dejó. Sí, dice que ella lo ha visto y que no sé qué, ha dicho muchas veces. Dice, Oye, ¿será como el libro ese de... Dice, Vicky Resplandor? dejó, oye, Mario. Ah, sí, neta, acá.